Bir kez daha hoş geldin diyorum. Denizli AK Parti Kasım Ayı İl Danışma Kurulu toplantısına Manisa Milletvekili Doçent Doktor Selçuk Özdağ katıldı. Özdağ dershanelerin kapatılması ile ilgili konuya açıklık getirdi. Özdağ kendisinin bizzat işin içinde olduğunu, okuma salonları ve etüt merkezleri haricinde dershanelerin dönüştürüleceğini söyledi. 2009 yılında stratejik planımızda 2014 yılında dershanelerin %80'ini kapatacağımız belirtilmiş. Ve son zamanlarda Sayın Başbakanımız bunu dile getirdi. Değerli arkadaşlar, dikkatli dinlemenizi istirham ediyorum. Son taslağı yapanlar arasında olan birisi olarak, son taslağı Başbakanlığa gönderen bir arkadaşınız olarak, gönderen heyetin içerisinden birisi olarak sesleniyorum. Zaman Gazetesi'nin yazmış olduğu ve yayınlamış olduğu o taslak doğru taslak değil. 8 ay önceki bir taslak arkadaşlar. Doğrusunu sabah saat 4'te evime gittim. Sabahleyin hoca hanım dedi ki sizi gazeteden arıyorlar, televizyondan arıyorlar. Dediler meclis önünde bir açıklama yapar mısınız? Yaparım dedim. Geldim. Orada 3 televizyon açıklamada bulundu. Doğru taslağı anlatıyorum. Okuma salonları kapatılmıyor. Etüt merkezleri kapatılmıyor. Dershaneler dönüştürülüyor. Burası özel okullara, kreşlere, yurtlara, anaokullarına dönüştürülüyor. Her türlü imkanı sağlayacağız. Arsa vereceğiz, teşvik vereceğiz dedim. Bunları anlattım. Ve aynı zamanda dershanelerdeki rakamları verdim. Türkiye'de 17 milyon kişi ilkokulda, ortaokulda ve lisede okuyor değerli AK Partililer, değerli Denizliler. Bunun 9 milyon 600 bin kişisi ortaokul ve lisede okuyorlar. Ama Türkiye'de dershanelere gidenlerin sayısı 1 milyon 800 bin kişi değerli arkadaşlarım. Türkiye'de 4000 dershane var. Bu 4000 dershanede 1 milyon 800 bin kişi yaklaşık 10 milyar dolarlık bir ciroya hitap ediyorlar. Yani yaklaşık 21 katrilyonluk bir gelir elde ediyorlar. Ödedikleri vergi de 390 milyon lira. Çok düşük bir vergi. Bunları anlattım. Akşamleyin televizyonu beni vermesi lazım değil mi? Habertürk'ün, Kanal Türk'ün ve Samanyolu'nun beni vermesi lazım. CHP milletvekillerini verdiler. MHP milletvekillerini verdiler, beni vermediler. Ben diyorum ki komisyon üyesiyim. Bu taslağı Başbakanlığa gönderdik. Başbakanın uzmanları inceleyecekler. Sonra Milli Eğitim Bakanı Bakanlar Kurulu'na sunacak. Bakanlar Kurulu'nda bakanların eğitim danışmanları inceleyecekler. Sonra Başbakanlığa sunacaklar. Başbakanlığın hukuk müşavirleri bunu kanun tasarısı haline getirecekler. Tekrar Bakanlar Kurulu'na gelecek. Oradan Milli Eğitim Komisyonu'na gelecek. Biz konuşacağız. CHP'ler, MHP'ler, BDP'ler, AK Partiler ve ardından genel kurula gelecek. Genel kurulda önergeler verilecek. Bu bir kuruma, bir kişiye, bir cemaate karşı yapılmış hareket değildir. Sosyal devlette ya okul olur ya dershane olur arkadaşlar. Okul olmalı. Değerli arkadaşlar, 800 bin öğretmenimiz var bizim okullarda. İlkokul, ortaokul ve lisede 800 bin öğretmen. 100 binde üniversitede hocalarımız var. Araştırma görevlisi profesörlerimiz var. 800 bin kişiye verdiğimiz parayı söylüyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi eski parayla 42 katrilyon lira. 38 katrilyon lirasını öğretmenlere, hizmetli kardeşlerimize ve memurlara veriyoruz. Milli Eğitim'de çalışanlara. 4 katrilyon lirayla eğitim yapabiliyoruz. 38 katrilyon. 800 bin öğretmen ne işe yarayacak? Deniyor ki, efendim geçmişte bu dershaneler hizmet etmedi mi? Ettiler. Çok teşekkür ediyorum. Fırsat eşitsizliğinin olduğu dönemde, fiziki mekanların olmadığı dönemlerde, okulların az olduğu dönemlerde, öğretmenin olmadığı, kalitenin olmadığı bir yerde, darbelerin her 10 yılda bir darbenin olduğu yerde kalite olur mu? Ekonomi olur mu? Eğitim olur mu? Demokrasi olur mu? Orada hür fikir olur mu? 60'da darbe, 71'de darbe, 80'de darbe, 97'de darbe, ardından darbe girişimleri, Ay Işığı, Sarı Kız, Balyoz gibi bunlarla hiç orada eğitim olur mu? Olmaz ki orada eğitim. Orada kimin elinin kimin cebinde olduğu belli olmaz arkadaşlarım. O nedenle dün dünde kaldı Mevlana'nın sözü gereğince. Dün dünde kaldı cancağızım. Bugün yeni bir sabah, şimdi yeni bir şeyler söylemek lazım. Ya dershaneler olacak ya okullar olacak arkadaşlarım. O nedenle biz dershaneleri dönüştürüyoruz. Efendim peyderpey yapar mısınız? Demokrasilerde reformlar bir anda yapılır arkadaşlar. Peyderpey yapılmaz. Yaparsınız ve yürürsünüz. Ve yapıyoruz ama birilerini mağdur etmeden yürüyoruz.